Sarite haga ando misi ko, loke taka riya jinso nube re adiyan redo, ena nam lagid 200 taka riya torch ho dorkar tana. Ena mente aben nijete chuile huring do aloben uru'ne. Aben abena kormo paiti chitan re borosa ando biswas rike ben. Saninge tebu nele redo, abu sino tiya soben hora bondo akan lika nelo. China chi sopolota riya hora abu man ko lagid imite kulewa, chimite abu en japa rebu bitana. Ho haga ando misi ko, somoy mindo taikina, ho ko ondo mindo hoa kataete janum ko tude taikina. Somoy bodoliyena, ho ko mindo senaka hoa hora re janum ko rameta. Chimite mindo ho jide keno, imite ho ko saben imite ko rairi. Ondo chimite ae gojua, imite soben aeta ra teko senoa. Ondo chimite mindo ho jide keno, imite ho ko aelo jagar lagid somoy kako nami. Ondo chimite en ho gojua, soben ae nel teko senoa. Sarite haga ando misi ko, somoy chimite bani taikinoa, imite karab ho banien ho bayo. Ondo chimite somoy karab taikinoa, imite banien ho karab ho bayo. Sarite haga ando misi ko, chakat kaji mindo esu tangan porkar jinis tene. Jodi apan nijete chakat kajim kajiye, ende do esu bani. Kintu eta ho ko jodi apan chakat kaji ko kaji meya, enre do apana jibon bitore rago mindo huju. Sarite haga ando misi ko, jibon re mise mise en lekan duku ko hujue, je kaji ho kam daiye, chi olo kam daiye, sama hapa hapa te dubeken tem rara. Sarite haga ando misi ko, mayuma teriyo pure gononga med riya med da. China chi somoy huju iyan redo mayam dom kiring dai, kintu med riya med da do chuile kam kiring dai. Chimite somporko nama bayoa, imite ho ko aben lo jagar lagid nama bahana chi nama hora ko nama. Ondo chimite en somporko paparioa, en ho ko aben taete saningen lagid nama hora chi nama bahana ko nama. Chimite somoy ondo upurum barigal doka amamiya, imite mindo ho barai te doka biter riya mon jibono gosua chi rapudua. Sarite haga ando misi ko, anden apanen mindo marang bis red tana. Prothom somporko chi upurume rapudi, chanate en ho ji ji dego i. Sarite haga ando misi ko, mindo jagar bani te uru rike pe. Bugin din nel lagid do karab din riya poristiti lo ladai te hoban tana. Sarite haga ando misi ko, duku emtan ho do soben ho ko nami, kintu duku somjao tan ho do bagyoban ho ko ge nami. Jibon re chuilo aben aben te do huring aloben uru'ne. China chi kata latar riya dubi tasa do bunga re lagao tana, kintu bo chitan riya taro daru do kage. Jibon do okoya lagid do sojo do ka tana. Abeno jibon hora re esu do porika eme teben hoban tana. Kare do soben ho koa chanab re aben sume tairuene. Jibon re soben koate marang somosya hobaena, aben nije nije te kaben urume kene. Ho haga ando misi ko, je porjonto aben nije nije te kaben somjao kana chi kaben urume kene aben do okoy, aben okona ben bhule tana, okona ben thiki tene, ina aben kaben chirgel dai, je porjonto aben nije nije te kaben urume kene aben do okoy mente. Okon jinso china mente ben paiti, en jinso paiti kire china hobawa, en jinso ko aben kaben chirgel dai. China chi somaj talare aben esu bhul ben bhuliya, thiki ben thikiya, en jinso ko aben kaben chirgel dai, okonain thiki tena, okonain bhule tena mente. Ina mente soben imite aben nije nije te kulin ben aben do okoy. Mindo jinso ben korao ayarte aben nije te urui ben, chi añ nen jinsoñ korao ayarte nen thikiñ korao dai chi kañ korao dai, je ina bhul de tena chi kharabe tanañ mente aben nije te ina ben urui te hoban tana, nije te ben somjao te hoban tana. Ina mente haga ando misi ko, prothom aben abena chitan re biswas ando borosa rike ben, aben en jinso ben dai chi kage. Hoñ manating tene, bhul do ringe ben, kintu okon bhul ete sikka ben namakada, ina do aloben ringe. Jibon re soben ladai aben sume ladai te hoban tana. China chi etaꞌ ho kodo samage ko kaji, kintu japa redo chuile kako tingune.